Lero panyaso voice box tafuna kubweretsereni mawu abambo Boni Kalindo aka the DC president wa Malawi First the People First. Boni Kalindo atali ndi uthenga opita kwa olemekezeka bambo Sostin Gwengwe omwe ndi nduna yoona za malonda kapena kuti Minister of Trade pa Chingerezi, kuwauza kuti aya kuti zinthutu muno Malawi sizili bwino, katundu akubwererabe mtengo tsiku ndi tsiku, ndipo anena kuti iwowa achitepo kanthu, komanso akunena kuti wina wake ku BICC wathawa national anthem. Leti kalimodzi pano panyasa Facebook kuti voti kuti nkhani zimenezi Boni Kalindo akutipo bwanji, ndipo akamaliza musayiwale kuya maganizo anu in the comment section below pano panyasa voice box. Alo, achimwene mwadzuka. Ndadzuka, amwene ndapeza 16 missed calls zanu mandimbira ndi message. Nali pa BICC pa kumwambo wa launch ya mzukulu wangako. Unandiona pa TV? Iyi kumene kuja sinanga ndingalephere ineso okhala ankulu ache. Ndikunena kuti nanga ndinganalepera okhala ankulu ake aleme. Wali bwa? Amwene. Ine amwene zukulu ake wajasini mazuwa kuti amwene that woman is so strong. Amwene zachitika zijatu. Ineyo ndavula chipewa. Andi madabwa kuti kodi ineyo mene ndimalimbira mtima ndingakhale ndi zukulu wanga ofoira. Amene mejatu amene ajamaponyedwa aja ndi madukatu, ndipo si dukatu ya kumanjera yonse ya tunthutu kwa munthu wankulu amwene kati likatuluka duka we pamphuno ti amwene duka loyamba amwene duka lachiri we ti pamphuno. Inetu ndinangoonera uja wanda katoloja akunena kuti biyeni paja munatiphunzitsa kunena kuti munda wachiteze sitipalira koma timangouwocha. Ndinangodziwa kuti this is the beginning of trouble. Nzanu mwamwendesa wajibija. Ada amwene sini mazuwa kuti nkuluja muli ndawala amwene amamenya ndawala. Asilikali kumachita kuthamanga amwene, ndipo pafupi amakhoza amafuna kukatulukira ku jezi. Koma leme amwene anangoamba kuyamba pamwamba paja slowly speechija slowly. Ndinangoona atangofika paja palina kuti zinatheka bwanji kuti munthu ofasa, munthu wokuti amakonda dziko lake kuti akafe in such circumstances from the fig forest tikukafika pa bare ground. Koma amene imeja limachota kuti denied on a Sabbath. Amwene leme waponya njwera za zitali. Pamene pajapo ndi pamene pamafunika munthu uzisatira instinct yako, chifukwa tu mene akachoka iye kwako kumabwera kumene kuchako instinct ibe imamuza kuti akomatu uku ndikupitako ningopitako. Anditaona ni mkati muja olomasa ceremony uja amanena tu kuti komatu anthu simukusangalala, koma kalekale lijatu function jesana yambe maona anthu amachita interact kumamwetulirana, koma atangolowa muwiri mwawo zonse zinasinda. Imene jamwene ulimpira ndi 4-0 tu, chifukwa tuzanu tu ndiye amwene kuti akhale naye table limodzi kukana, kuti alankhule kukanika, kuti mwina acheze ndi anthu kukanika. Amwene speech yaje I think kwa iwerekera kunyumba
chizungu chako mvandi azukulu ache. Wene lebe abwene imene chatu ndi chimozimozi munthu kukukola mukhapwamu nikumango kung'amba amwene pamphuno pakumango kung'amba ndi zibagira iwo sabweza iya zachitikezo chatu ano ndipaja akuluakulu amanena kuti ndinyenga anachezera gule wana mmene amatutumuka kuti avina wandiyana chama past 5 itu atachezera zano waita wa national FM tu yokuti anaiyamba eka kuti iso atuluka kwene atuluke ndi national FM kapena akanamudikira MC uja anene kuti nthawi inoyo wachikulire akwene achoke malo ano. Koma leve. Koma wene chosamba anachipikira mmasamba. Ndioneke anasupula nazo maliro aeni ndi awatu azako akumenya atu amwene amamulankhula in parables ndipo mwana ndiye walankhula ndipo mwana ndiye muli English ine zukulu wanga azukulu wanga. Wina sana gone BP yashutiratu kuchokera mazulo uja pakana pano sana gone. Alo achiwene alo kodi wadulaso yetu utenga ukwenera lero upite kwa Sosteni Gwengwe kukuza nikunena kuti achimwene ziko lipamene lafika pakundu na wanuko mukanachitapo kanthu chifukwa mafuta amene anasala muno Malawi anthu amene amadalira kuti aziphikira zitumbuwa azipangira nsomba aziphikira chipisi awa okowa amasukunukawa tikunena pano 20 liters leroli ikuyamba kugulisidwa 150,000. Ziko la mtundu waje lokhala ndi ministers lokhala ndi asogoleri koma opanda kuchita control mitengo ya zinthu deire katundu akukwera deire ndipo auje na mwenye ukafusa kuti kodi izi mukuchitira chane akumachita kumakufusa kuti kodi amene akusogolera ziko lino ndani alipo pano ndani ukangonena kuti chakwera akukuza kuti heya zinthu zikwenera zikweratu boma ilili agwengwe ngati simutengapo action muziwe kuti zinthu zikuvutani kopsa ndipo Amalawi pose chida paapita pansewu chifukwa zinthu zikukwera deire andi pamene inu mukudya masoseji anu mukumbukire kuti kuli anthu osauka akumuzi mukumbukire kuti kuli anthu ena amene amadalira kuti timafuta kuti mwina tindiwo tawo tikome kasoya pieces amene kamene kakuseva anthu kakome koma mukangokhala munayenera kuyitanisa stakeholders meeting an emergency one mwina mukhale ngati nanunso ku ministry kwano agwengwe kuchite tiki koma izizi mukuzilekererazi yeti muli ndi mabungwe amene amayang'anira price control mukangozilekerera izi Malawi muno muyaka ndipo mbiri yanu imene ndiyovunda kale ipitirirabe kuonongeka. Izizi ndi malangizo anga aulere amene akupita kwa iwe Sosteni Gwengwe Minister of Trade amene wafasa kwambiri. Lero tikunena panopa chigubu cha 20 liters chikugulisidwa 150,000. Kodi ndiye kuti mafuta amene wakagulisidwa pa wholesale 150,000 munthu azikagula bwanji pa lita ndiye kuti lita automatically izikwana 10,000 lita izikwana 10,000 10.5 11,000 nangasi anthu akungogulisa ndi mmene akufunira aliyense akungopanga mitengo yache
izizi ndizomvetsa chisoni kwambiri, munayenera muchitepo kanthu msanga ngati simpanga choncho muziwe kuti zinthu zikuvutani. Kodi zinthu zitu zasokonekera pena paliponse olo ku Ministry of Health inuyo achiponda mukuyeneranso nani mutengepo action. Tapitani ku Mzimba Hospital mukaone akumachita kumatchera ndowa maodi mazi okhaokha silingi inachoka. Mukapita ku Ujeni ku Queens ndiye kumeneko ndiye kuli uve mwana wopangira mapatient. Mupite mukampeze nesi ndi dokotala amene amachosa anthu zisulo akayikidwa m'miyendo mwawo mukapena m'mikonomu anthu opanga ngozi. Akumachita kuwayendesa kuti mukabwere mawa, mukabwere wiki ya mawa, muzabwere mwezi wa mawa. Pali munthu ina anavulala akhala akumuyendesa mwezi uno wachitatu kumangomubweza. Akumuuza zana likunena kuti mmene zililimu tikufuna mutipase 50,000 kuti muchosedwe zisulo zimenezi. Kodi anthu inu mulibe chisoni? Achiponda izizi mufufuze zikuchitika ku Queens. Mapatient ochuluka akungobwezedwa akunena kuti pokapo apase ndalama. Ngati saapasa ndalama muziwe kuti zimene zozo zavuta anthuwo akumakhalabe ndi zisulo ndi ululu nthawi yake zochosera itakwana. Koma anthu anu akuyitanisa ndalama ma 50,000. Kodi munthu wako muzi 50,000 angayitenge kuti? Ati ndiye kunenerera ikumafika 30 kapena 20. Mulibe chisoni? And even kunzimbaku katikati mwa chipatala momu muliso malo ena amene akumapangati private hospital, private room kumene koko akumalipirisaso anthuso. Kunzimba kotu kwakhumboka chali Mzimba Hospital kualipirisa anthu osauka. Ndipo anthu akumpoto khamuna anakulakwirani chani mumazuza kwambiri anthu. And this system yoma alipirisa anthu ikuchitika madera ochuluka ambiri amene anthu osauka akuvutikirabe kuti azipeza chithandizo. So iyi ni nkhaniso ya inu achiponda yongokupasani ya ulere. Mukuyenera kuti nanunso mutengepo action ku chipatala cha ku Mzimba komanso ku Queens. Komanso noti onele ku Queens muthamangireso even ku Mulanje District Hospital. Lero akumatenga bedi ndikumusiya patient pafupi ndi ward ya anthu amisala. Ukafusa kuti akafusa kuti anthu awa akupanga phokoso bwanji mutichose bwali ngati ukuona kuti sukwanisa uzipita kwanu. Nawo soto anthu apa chipatala cha Mulanje ali ndi mwanoti kwambiritu. Pakana inafikapo size anthu ena amachita kumamenyana ndi alonda, nawonso alonda apa amene papa asandukaso nawonso ainyakeso achipatalaso. Kodi malayi munoti tikuzuza namo tokha kupatula nkhaza zina akupanga MCPs kumazuza anthu ikafika nthawi ya yogawa za chimangazi kumagawana okhaokha kumalembana okhaokha. Yena ifeso tikuzuza na tokha m'maofesimu. Ndamva chisoni kwambiri kuti kukawale 1 kukawale 2 akuluakulu a MCP akulembana okhaokha ndikumagayirana chimanga. Ukangokhala kuti iwe chipani chakocho si cha MCP kapena suli mu MCP uziwe kuti iwe wanyera popo. Sanga kupase chimanga sanga kulembe. Ati boma ndirawo. Kodi tuzagundika tuboma ati ndirawo ati. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti nthawi pamene anthu akuvutika ndi njala ndiye tizikasankhana so mitundu. Andi ngati kuli chipani chimene chikusankha mitundu chimene akhala iwo aja akumadandaula mbuyomu ndiye ndi MCP itu. Nkhani yosankhana mitundu chipani cha MCP ndiye kuchiziwa osakhala masewera kusankhana mitundu kuchokera olo ku polisi kumene tikunena pano pa anthu a polisi ambiri akuzunzika katundu wawo waonongeka chifukwa cha matransfers. Inde pakali pano pati khaya mwayamba kupereka ma uniform machisanzo polisi yakumpemba yalandira uniform koma nthawi itu ya Kamuzu, nthawi ya Bakiri, nthawi ya Bingu, nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya Arthur Peter Muthalika a polisi to amalandira ma uniform folo. Even mapeya sapato amalandiranso mapeya sapato folo mapeya awiri a jombo mapeya awiri a decent. Komano mukalowa mboma ilili
ati angolaula after titawane nato ati kulaula kupanga maujene kupereka ma uniform koma ma uniform achewo uniform imozi tikuyamikireni inde ayola ndi gulu lanu etu koma uniform maperekayo ndi imozi yopanda so sapato sopano sapato zaje azikavala nkhwaira apita azikavala sofia akavalanso sapato zosiyana basi mukuma akalipirasi mukuma alembesa makalata anthu apolisi akuzunzika kwambiri so uwu ndi uthenga wapaderadera wa ulere kupita kwa inu a minister of health kupita kwa inuyo a minister of trade komanso kupita kwa inuyo malangizo kupita kwa inuyo akupolisi kunena kuti muziyang'anire zinthu zanu zinthu zafika povuta kwambiri muno Malawi makamaka nkhani ya mitengo iyi ndizomvetsa chisoni kwambiri chifukwa katundu akukwera deire kodi ndi dziko la mtundu wanji lokhala ngati tilibe atsogoleri chimene amaziwa ndikumathamangira ku mafunction ya enyache ndi zitu ayaluka nazo akayesa masewera waiona anthu siti mkazi wakuti mfana uja amaenda mwandawala leme Bonikalinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Nyeza village tiye Mabuga box 76 Mulanje Malawi Southern Africa Charangwe